Well, is dóigh go bhfuil Francis beag an íon chur amach. Ní raibh aici bhfuil ní raibh Tadhg ach an airad go raibh an mac seo aige. Níl an béim Francis faoin scéil seo, is ar Tadhg rilí tá an béim. Wel, is dat je orhíh drámachtaí gur rud mai, bhfuil is agad. Bhfuil teanamig. Duine cinnte hecht agus Tadhg scriosann. Agus tá carachtair ón scríofa agus tá leacaimach an cliste. Cé bhfuil Tadhg agus Francis Harbheith cliste tá seisiil. Níos cliste na dhéan. Fós. Hello, se bhhailm fistrachan dhéanana faoi chulscara. Well, níl clúigh Francis go dtí seo ar an chuma go bhfuil barú le gáin an póstas Chris. Ar riad se Áine bheag a chur atrab an áirí agus tínta se go Jason in an náí agus go hí se an pósta brise na rinn se glúich as an óspeidéal gur a Tadhg ólas an óspeidéal agus gur sé beidir géar gan amach gur a Tadhg a tomáint Áine bheag go dtí óspeidéalach ní a nírin in tíine. Tá sé géar an scéalaíonseach go Tadhg áráid. Agus tá sé idir go chóirle aríonn sí cho ceantach cos níl an chuoine céir ní ras aici go nearna sé seo bhí sí óltach ní a clúaici go hála se go dtí go bhac sin gríon rafanna tá narid ceantacht agus afféiletí agus náire dasach níl sí géire a dóháil de hain ná daoine ach an sin nóair ecinn si go bhfuil rud maith idirí héin agus Tadhg agus go bhfuil an pósta go maith. Stoi go bhfuil si géar an pósta hábháil agus ceapan si go méidir go bud éon chuí lenne sin dhéanana, bheith onric le Tadhg agus tosaí macharí se san nó leis an scéal ar fad le gachrad ar an máird mar deá. Níl sam léta sé leachta leis go Jo go mé sé scuilte agus ceangarte díist, agus scuilte díist. An nó Spurgeon agus Taylor. Sílim go déanaíonn sé le Francis go bhfuil siise a gcónaí mar goodí two shoes agus go bhfuil an locht a gcónaí ar Tadhg ach bhfuil sa gás seo níl sé sin fear, tá siise héis an ceapan si go si héis troch rodíana. Agus tá go leor skeleton sa glasateici chomáit, ní hé gur angel na níomhí. Agus beag Tadhg cínte go darne an skeleton samach as a glas soch minic, go go sé gwine síl tá chaite go dtí seo. Agus ar bhealach siadm go beidir go bin chuoinn le chéiliad, tá sacha an rud is measa faoine chéile ar bhealach ach fós féin tá rud a cinint tá grátar nó tá rud a cinint táchain an chéile. An dáhhar a chéile. An dáhhar a chéile. Ach brahan sé áise an locht féchanna nó an mai muid le chéile nó nach me. Sús agus se.